Mo ni nag-harvest ni ginaw, guys. Oh, grabe ka master kayo guys ang among mga cutter guys. Grabe gito. Grabe kasakit sa liog na guys. Dili malalim na guys. Nga mga kahimtang guys. Oh. Grabe ka master nila. Mga hiring na guys, taga San Francisco na guys. Kana sila. Ora po na ilang mga trabaho guys, mga cutter sa pamuel guys. Yo. Kami anit, igor may tighakot guys, tigtapok. Di man may master na guys, to pa isa guys oh. Na murag nanguhit og damang guys. Or spider guys. Guys oh. Sakit sa liog na guys, sige hangad guys. Bye bye guys.